Nyob zoo nawb, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nawb. Nej saib na yog nyob rau peb Nyab Laj teb chaws tam sim no nyob rau ob hnub uas nyob rau hnub vas thib 1 hli 8 2021. Tam sim no ces nyob rau peb Nyab Laj teb chaws yav qab teb uas yog nyob rau nroog theej fuv Hauv Tsis Meej yog lub nroog loj tshaj plaws thiab muaj kev lag kev luam thiab muaj ntau lub tuam txhab mus nrhiav noj nrhiav haus. Ces peb Nyab Laj qaum teb pej xeem txhua txhua tus nchuav nthwv mus rau nrad nrhiav kev noj kev haus kev lag kev luam thiab mus ua hauj lwm nyob rau ntau lub tuam txhab. Tiam sis nyob rau ob peb hnub no dhau los uas yog nyob rau hnub 30, 31 hli 7 thiab nyob rau hnub vas thib 1 hli 8 2021 ne yom. Ces peb pej xeem qhov nram qab teb uas nyob rau nroog theej fuv Tsis Meej los kev txhawm daws xws li cov no xwb nawb. Nom tswv tso cai rau sab tub ceev xwm sab xyuas Xes Mus Tos tau ua tus thawj coj kev cov pej xeem qhov puag qab teb rov qab los mus rau qaum teb. Txaus hlub tshaj plaws no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Nej cov nyob txhua txhua rau txhua lub teb chaws nyob qab ntuj khwb nej saib nawb. Tam sim no ces kev noj kev haus los nrhiav tsis tau noj tsis tau haus, nyiaj txiag nrhiav tsis los siv thiab qab mob noj haus los tsis muaj lawm. Txoj kab mob no mas huam loj kawg nkaus li, ua rau pej xeem sawv daws nyob tsis tau na. Coob coob tus ib hnub mas kis xws li yog ob peb txhiab tug, ib hnub mas tuag los paub pes tsawg tug li ces pej xeem nyob tsis tau rau qab teb, nyob tsis tau.